lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. I ngooh ya u Blai, u da ri da sumar ya nga, nadooh wa sdang nga u chah thngan 1 tarik hadooh ynne ka sngi. Da ri da sumar ya nga, wa ym em e ya nga da kjut. Da 16 sngi chah thngan o, boon ki paidbah kiwa ong boi tip kamnu main u president. Da em leh ki paidbah kiwa klam wa ong jan kattæ da yap u. Katæ da wa klam ki high level. Em ki high level wa ong katæ kpoh u, da sih kpoh u, da jet da pra ki. Hynrei i ngooh ya u Blai, u nongbooh nongthaw, wa ym em man o ye ye, hadooh wa check ki doktor, kulmar sa ki doktor. Hadooh wa ong doktor ya nga, ka jingchah thngan yong me man kawa skhiat na bynta ka ri wa jaitbynru. E bor skhiat u Blai ya me. E khublei ya phi ki paidbah kiwa da wan ne sngi, ki mandei ki manpa, kiwa da emlang heini. Hei ka ri wow ap ya ki ktien kawa dang klam i. E khublei o ya kini kiwa para chah thngan, la man ko chi sngi ar sngi de, hynrei em ka mynsiem yong ki wow kit wow bah na bynta ka ri wa ka jaitbynru yong i. Kiwa pyrkhat, ym em pyrkhat de ki ya ki jingim ki yong ki, ym em pyrkhat de ki ya khon i kti, hynrei pyrkhat ki ya ka lawei ki yong ki, pyrkhat ki na bynta ki ksu ki payu ki para ki yong ki, kiwa da em chadien. E khublei ya ki, thap kti paidbah ya kini kiwa paralok yong nga. Neidaw wa len lade ki, dang em bait ki jaitbru Pnar yong i, kiwa hun skhiat u len lade. E khublei ya u chairman wa pynlai kani ka meeting, kamjooh wa ya ka team ka yong i, chakham shwa, kamjooh ya ki press, ki media wa emlang heini, kamjooh ya ki police department, ka nadooh wa sdang ya u chah thngan hadooh katni dang em kiwa i. E khublei lang i ya ki police department. Kamjooh e khublei o ya u doktor leh, lada phah ki da doktor mrad leh, e khublei i, em ka long bru man bru i, u putei ka pang lang ya ki. E khublei o ya kani ka chnong Ladrymbai Dongwah, kawa da ya chah chitom. Hello? Wa da chah chitom. Hello, one, two, check. Hello? Hello? Sa chisien. Sa chisien, e khublei ya kani ka chnong Ladrymbai Dongwah. Nadooh ki mandei ki manpa, ki tymmen basan, secretary chnong, waheh chnong, kiwa da emlang chirup wa i nadooh wa sdang. Wat ki manbei ki manpa leh wow thiah lang wa i heini. Heini jingchah thngan. E khublei kyrpang ya phi waroh ya kini ki jingleh bha yong phi paidbah. U Blai u kyrkhu kyrdoh ya phi ha ka jingim ka yong phi. Sa chisien, kwah u e ka message kawa clear ya government. Ka jingpyntakha ka i, Ka jingpynsat ki i da man ko skhiat haduh kattæ kattæ. Lada klam i bha yong ki, dung i mynsiem. Yam pait do nu do, wow pait ini, i jingleh mynthi ko, i jingleh politik ko, na mynta u mooyong. Ha ka jingchah thngan yong i, nadooh 1 tarik hadooh u poi ko 16 sngi, wei ini da poi ko hadooh 21 tarik. 22 dang hadooh 22 tarik da yait da lai luti ko. Mem pyndem i hakhmat ka sorkar. Boon ki paidbah wa klam, ki high level, kiwa comments. Wa ong ka jingchah thngan yong phi myntoi ko. E khublei ya phi. U klam leh tip phi, u leh phi ya kam tip phi. Lada phi skhiat man phi, u kit u bah phi, na mynta ki khon ki ksu yong phi, yong ki beimen bamen yong phi, kiwa dang chakhmat wa chadien, wan ya krehlang wa i. Ham man ngam itæ, yow ong Khasi, ksan rympei, rem dorbar. Sa kawi, boon ha u paidbah kylli u ne ya nga ong u, ne ka yi ka daw, ma Marshal, da khut ka phi 22 tarik, mem lai phi cha Shillong. Tæ da chong o chi kynta ap o yow klam paidbah, mem e jubab e ki. Ong ki tip i da khut ka sorkar e phi, wow lai ya klam phi. Tang phi paidbah, waroh tip phi, ka yi sngi ne. Ne ka sngi, toh ka sngi chuti. Ka sngi chuti, ka sngi khang office. Ngam kwah o wow lai di cha ha yung u Kynrad. Nga kwah o u lai na mynta ka mat yong mooyong haitai ha office ha secretariat. Ka di ka cha ka jhur ka doh nga la yoh ba yoh. Waroh paidbah la yoh ba yoh. Hynrei em kam i ka khih yong i kawa da tuh wa da knieh da ki. Neitæ daw, ngam em lai ni sngi, wa toh ngam kwah o wow lai dialogue e wa ki hitai. Nga kwah u man ka dialogue na mynta u wai mooyong. Neitæ daw ngam pyndem o wow lai ha yung ki. I leh wow ngam lai o, boi da ong paidbah ya nga u Marshal, boi da thied ka sorkar ya me. Neitæ daw khut ka me ha yung. Nga ong e phi paidbah, nga u Marshal, ym em u ye u thied ya nga, wat hadooh ka sngi jingyap yong nga leh. Wa ye u thied ya nga, tæ wai di wai u mooyong. Katæ toh ka daw ko ya nga u ye bynda ya jingim yong nga, wai mooyong na mynta u paidbah. Lym kamtæ, sorkar, mad ya jingyakhih ko tang e. Kani toh kawa khian tam wa chah thngan i. Mynstep man kawi dang yoh phi, dang mih i ha surok. Man la ki thaw ki yong sorkar, dang gherao lut ki waroh. Man la thaw ki sorkar, wa ong ya nongkhih sorkar, kiwa em hapoh i Jaintia, dang u lai khih, wa toh phi leh pyrkhat i khon kti, i khon i ksu yong phi. Ymtoh du phi wow yoh tulop lane u hun phi, wow pait phi jingchah thngan yong i. Chah thngan lang kawa chah thngan i. Sa kawi, ha jinglai ka team ka yong i katu ka sngi, heitai hapoh Secretariat, u chem u Chief Secretary. I yaroh i ka team ka yong iwa chlur ka pli, kim jooh lai ki pli mynnu mynnu cha Secretariat. Hynrei da ka bor yong u Blai, ya luti ya ki, wow poi chitai, wow yaklam ki wa u Chief Secretary, wa u Mining Secretary, boon ki department wa phær wa phær wa em itai. Tæ ka liang ka sorkar da kular ko wow chna ya ka drafting mining small underground coal. Ka jingmut yow khih ki rit ki ria. Da thung de i na ka team yong i soo ngut kam ki member wow chna lang ya kani ka drafting mining.